Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ nyi ma awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ geu leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba hehnˇ jaˇ ve peuˬ tawˆ htawˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas htaˇ awˬ g'euˆ ba hehnˇ jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ nyi ve Christmas pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ kaꞈ maˇ paˇ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Christmas htawˇ cehˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ keu-a leh awˬ g'euˆ ba ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu awˬ g'euˆ meuꞈ keu shiˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shi awˬ g'euˆ meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ meuꞈ keu hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw peuˬ tehꞈ dawˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh jawˇmawˇ Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve meuꞈ keu hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ve pa taw meuꞈ keu shiˍ lehˬ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ paˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ ve meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Meuꞈ keu htaꞈ nyi leh laˬ ve, meuꞈ keu jehˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu chi htaꞈ caˉ daꞈ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ meh nyiˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ tawˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, peuˬ tawˆ tehꞈ k'oˆ ve meuꞈ keu teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12, peuˬ tawˆ k'oˆ ve meuꞈ keu chi ve lehˬ, Luˍsiˍfaˍ maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw peuˬ tawˆ k'oˆ ve chi meuꞈ keu yoˬ. Mvuhˇ tawˆ cehˬ naˆ morning star, peuˬ tawˆ k'oˆ ve chi Saˍtanˍ htaꞈ awˬ tan tehˇ taˍ ve, awˬ tan yehˇ taˍ ve meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 22 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ, shining star, morning star leh shining star maˇ shuˍ daꞈ law le. Mvuhˇ shawˉ tawˆ ve peuˬ tawˆ chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve peuˬ tawˆ meuꞈ keu shiˍ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tawˆ ve lehˬ Luˍsiˍfaˍ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te leh mvuhˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha g'aw ceˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12, G'uiˬsha ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve peuˬ tawˆ k'oˆ ve Luˍsiˍfaˍ chi ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve yawˇ caˇ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve miˬguiˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ hk'a gaˬ yuˬ keu taˍ peuˬ k'oˆ ve chaw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ empire peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ Paˇshaˇ chaw Meˍdiˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve, g'aˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw uiˍ ve k'oˆ ce, ce k'ai mehˉ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo yuˬ leh mvuhˇ miˬguiˬ naˇ jaˇ kuiˬ hk'aw yuˬ ce peuˬ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ la le k'o, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve peuˬ tawˆ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ peuˬ tawˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve lehˬ a shu le? Oˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ shawˉ tawˆ ve peuˬ tawˆ k'oˆ ve chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la ve pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ce k'ai peuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve meuꞈ keu k'oˆ ve chi awˬ Saˍtanˍ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve meuꞈ keu shiˍ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o meuꞈ keu k'oˆ laˇ k'o, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, le sheˍ liꞈ biˇ ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, chaw chi ma chiˇ nyi kuiˬ hpehꞈ ve, chaw chi ma ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Le meuꞈ keu shiˍ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˉ naˇ, Laˇ huˍ yaˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ laˇ k'o, Laˇ huˍ yaˇ chi ma taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, meuꞈ keu shiˍ tehꞈ shawˍ yehˇ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon meuꞈ keu shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, meuꞈ keu tehꞈ k'oˆ htaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Peuˬ tawˆ k'oˆ ve Luˍsiˍfaˍ, yawˇ mvuhˇ shawˉ tawˆ ve morning star chi ve htaꞈ k'o, Saˍtanˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve htawˇ, shining star k'oˆ ve awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ k'o leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw yoˬ law k'o, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ sawehˇ ve chaw chi hk'e cheˇ chehˇ ve, chehˇ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve le. Mvuhˇ hpe lo chehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve nyiˇ maˬ k'awꞈ k'ai ve, mvuhˇ hawˉ chehˇ ve nyiˇ maˬ hkui sheh hk'e le cawˬ ve. Hkui sheh nyiˇ paˉ, laꞈ sheh nyiˇ paˉ leh oˉ k'oˍ cawˬ ve hk'e le naˇ, awˬ hk'ehꞈ ngaˇ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'ehꞈ ngaˇ hk'ehꞈ chi ve chi awˬ htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le ce, meuꞈ keu shiˍ chi ve awˬ hk'ehꞈ chi awˬ lawn peuˬ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, yonˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 11 hk'awꞈ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve. Chaw yaˇ k'oˆ chaw yonˍ ve hk'oˆ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yaꞈ shawˉ awˬ maˇ caˇ ve, awˬ caˇ ve k'o, awˬ chi htaꞈ ma pa taw caˇ keu, caˇ keu a k'o, oˇ peˬ hk'aw maˇ naˍ taˍ caˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw caˇ keu ve. A naˍ la hehˉ dawˇ k'o maˇ caˇ-o, maˇ yonˍ k'o maˇ caˇ-o ve law. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ yonˍ k'o maˇ dawˬ ve law. K'o ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ ve k'oˆ kaꞈ yonˍ ve pa taw dawˬ a ve yoˬ. Kaˇ ciˇ k'ai ve k'oˆ kaꞈ yonˍ ve pa taw ciˇ ve, mawˬ htawˍ ciˇ kaꞈ yonˍ ve pa taw ciˇ ve, piˇ tawˆ hk'oˆ mui a ve k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve pa taw mui a ve naˉ, piˇ tawˆ chi maˇ hteh tehꞈ dawˇ ve pa taw mui ve, hteh la hehˉ dawˇ k'o a shu kaꞈ maˇ mui haˆ law. K'o a htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ chaw yonˍ ve maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Yonˍ ve hk'oˆ ceh tiˉ g'a huˉ a ve leuˉ leh a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma geh teˇ geh zuhꞈ ve kaꞈ, ngaˬ zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ hpaw e la naˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ k'awˍ peˍ shawˉ baˬ laˇ naˍ tehꞈ a shu dawˇ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ taw, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma yonˍ ve, yonˍ ve pa taw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'oˆ hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Chi hk'e yonˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo tehˬ piˇ k'oˆ ve naˉ, nawˬ yonˍ ve, nawˬ yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha tehˬ piˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o chaw dawˇ law ve ceˇ. Dawˇ law k'oˆ ve chaw maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve tehꞈ, yonˍ ve cawˬ ve tehꞈ yonˍ leh awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve awˬ lawn kaꞈ Heˍbrehˇ 11:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, dawˇ law ve maˇ cawˬ k'o, caˬ ti ve kaꞈ maˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o caˬ shiˍ g'a g'euꞈ tuˬ tehꞈ dawˇ law leh caˬ ti a ve law. Dawˇ law ve maˇ cawˬ k'o kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Kanˉ te k'o hpu g'a ve law, hpu g'a tuˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ law k'o nawˬ yawˇ kanˉ maˇ te-o ve yoˬ. K'o dawˇ law ve k'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ chehˇ sha la tuˬ yoˬ. Ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ leh, dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw chaw yaˇ chi kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o haꞈ pehnˇ ve, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o guide k'oˆ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ tawehˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 37 pawˆ biˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Beˆ maˍ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve, cawˬ G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 4 leh 5, chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ victory. Chi pa taw leh ngaˬ hui meuꞈ keu shiˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma paˇ le? Faith tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve, hope tehꞈ k'oˆ ve dawˇ law ve, love tehꞈ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve, guide tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ sheh maˍ laˇ ve leh victory, victory tehꞈ k'oˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi meuꞈ keu shiˍ hk'aw cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi ve hk'a peu-eˬ biˇ a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve, yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 2, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ lehˬ yaˇ ehˉ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo gaˬ leh jehˇ sheˍ ve yoˬ ce. Ca taw meuꞈ keu shiˍ jehˇ ve awˬ hawˉ lo cawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw beˆ maˍ ve meuꞈ keu shiˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ g'euˆ ba jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'euˆ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ tawˆ la chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo paw la ve hk'aw lo cawˬ a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw sheh maˍ ve meuꞈ keu shiˍ. Nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ tehꞈ k'oˆ ve, peuˬ tawˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ tawˆ ve morning star, mvuhˇ tawˆ cehˬ, mvuhˇ shawˉ htaˇ tawˆ ve peuˬ tawˆ cehˬ Lucifer ce k'ai peuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ ba jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yaꞈ nyi ngaˬ geh chehˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ba piˇ ve awˬ g'euˆ chi a shu aꞈ mawˬ tuˬ le. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o meuꞈ keu shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ keu shiˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la ve hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ beˆ maˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ shawˉ tawˆ ve peuˬ tawˆ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Lucifer hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ miˬguiˬ awˬ hawˉ hk'a gaˬ ce k'ai peuˬ. Kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ ba jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ meuꞈ keu ehˉ hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ ba leh k'awꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ loˍ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ cuˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve guiˇ toˇ ve tcuh huˉ ve ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve ngaˇ ca ve ngaˇ hkaˆ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve ponˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mawˬ k'o ga piˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ chehˇ jawˬ chehˇ juˆ chehˇ naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ, ngaˬ hui loˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca leh g'a mehˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ htaˇ tiˉ g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'euˆ hk'a shuˍ-ehˍ shawˍ leh meuꞈ keu shiˍ hk'e le, shu htaꞈ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo beˆ maˍ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ laˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˬ hui nawˬ yaꞈ k'a meuˇ ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ daꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, leh ha k'aˉ tuˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Nawˬ nawˬ yaꞈ k'aˉ hui ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ dawˇ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ-oˬ, ha leh ha k'aˉ tuˬ laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha leh leh, ha leh leh, miˬguiˬ Jawˇmawˇ haꞈ yuˬ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw peuˬ, g'awˬ leh hpehˇ la tuˬ ve awˬ Jawˇmawˇ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha leh leh, ha leh leh, miˬguiˬ Jawˇmawˇ haꞈ yuˬ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ,